Ah, cak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk dunsanak ambo di mana pun berada, yang sebangsa setanah air, baik yang tanahnyo tagadai ataupun airnyo yang jadi galon. Atau nunggak di PDAM. Iya, iya. Ah, iyolah, pokoknyo untuk dunsanak ambo, pokoknyo sehat-sehat je sado, eh. Amin. Rezeki lancar je. Amin. Pokoknyo doa yang ancak-ancak je. Eh, pokoknyo sado. Iya. Awak tu, Nek, kini ko kan nio bahas ko jo tentang anu, eh, yo. Apo? Bahas kampuang kini ko. Apo nan takana, Re? Iyo, bahas tu gitu. Apo nan takana? Iyo, banyak urang yang malupoan tu tadi tu, malupoan tentang asal usul tadi tu. Sejarah awak baa. Oh, asal usul. Emang? Ndak awak doh gitu, urang-urang tu gitu. Oh. Awak tahu awak sejarah awak baa. Tahu ya sejarah. Ndak sangajo. Aduh, canda sayang. Oh, gitu. Jadi, kini awak membahas. Iya, kini. Jadi sekarang, iya kan? Jadi. Jadi sekarang kita membahas yang kini. Yang kini. Ah, iya. Ah, apo-apo se? Ah. Apo-apo se? Apo-apo se, sponsor. Ai, baso-baso lamo, baso kuno Piaman ado jo nan tahu Aji lai? Banyak jo. Alhamdulillah cukuik banyak, wak. Cukuik banyak? Cukuik banyak, wak. Berarti ado kamus? Ndak kamus je jo. Ah, kebetulan kaduo urang tuo, wak. Itu emang dari duo urang tuo, eh? Iyo kan duo, ayah jo ibu. Ayah? Jo ibu. Jo ibu. Iyo. Ah, duo. Ndak sangajo lah awak gitu. Ayah jo ibu, ayah jo ibu. Kan kaduo urang tuo. Kan bahaso-bahaso, eh, tadi. Itu lewat gak dari bahaso-bahaso, eh, tadi itu. Kaduo urang tuo, gitu. Kaduo urang tuo, iyo. Iyo. Dia lah masan ayah dia. Alah tadi mah. Santai lah tibo. Taranga dia orang. Taranga dia, kau mah. Assalamualaikum, mesti dah. Ah, kan tibo kan. Assalamualaikum, dah kato dah, salam ka ganti, siriah jo pinang ka ganti rokok nan sabatang, dek aia nan talatak, awak kantuang lah dah. Yo, jawek, eh, kawan. Jawek, yo, yo, sampai lah. Awak bis. Lai nak jawek pisang satandan tu dah. Apo? Pisang satandan tu kan lah samo di dalam tu. Emang satandan pisang tu samo di dalam? Lah, di dalam masuak je cicik je sudah mah. Oh, itu. Jawek, eh, dawak tu sangenek tu dah. Ado, yo. Ambo aweh, ambo minum. Ah, minum dulu. Duduik je. Aduh. Duduik. Ha, yo. Ko baso lamo ko duduik ko kan? Yo, duduik baso lamo. Duduik. Yo, duduik. Itu tingkatannyo agak modern, cucuik. Cucuik, yo. Ah, duduik. Cucut, yo. Cucuik. Cucuik jo unguk jo panguih. Jo. Panguih. Panguih. Itu baso lamo tu? Baso lamo. Baso lamo. Panguih tu apo tu? Bibia, bibia. Bibia. Bibia? Iyo. Itu dan ado istilah malasuih panguih itu. Ah, iyo. Oh, berarti panguih ko bibia? Iyo, bak kecek urang tuo mah, pagi juo lalu, kalau alun buko lah ko. Ambiak minum. Ah, lah minum sakali ang je. Alun basuah, lah basuah panguih ang ko. Panguih tu, eh? Ah, panguih. Panguih tu bibia tu muluik? Samo kaduo. Samo tu, eh. Bibia tu muluik samo tu? Ah, iyo, panguih tu. Nyo latak di bibia. Iyo. Ngunguah. Ah, ngunguah je lah tu. Ngunguah kan ibarat urang tuo-tuo kan kalau makan karupuak tu. Ndak, wak mudo-mudo ko makan karupuak kan bararuak. Bararuak. Kalau nyo balasuih dek nyo. Balasuih, yo? Batua, ndak ado gigi ngunguah. Ngunguah, eh, bambariang ngunguah muah dek tu. Bariang-bariang, lecet, ah. Bambariang. Bambariang je. Bambariang. Jadi, baso Piaman ko singkat, padat, dan akurat. Iyo. Iyo. Tahu jo? Apo? Oh, di kampuang ado. Ah. Ado istilah kato katiko manyuruah seseorang, misalnyo adiak awak atau urang yang di bawah awak, biaso kan. Iyo. Biaso kan kalau di Minangkabau tu kan ado lo kato manurun. Biaso tu kato manurun bisa manyuruah adiak-adiak awak, kan bisa manurun, nah. Ah. Ah. Jadi, di situ tu jo nak katiko nyo ndak nio jo disuruah mah. Ah. Lain deh. Kalau awak kan di siko, "Bal, tanah ko si Bal namo adiak awak, eh." Balian kok ka kadai. Ndak ah, maleh. Kan biaso model tu, nak. Kalau Singgiang ndak jo. Di Singgiang? Ndak, ndak takah tu doh. Oh, kampuang Ayi Singgiang? Singgiang, Singgiang. Sungai Geringgiang. Oh, oh, ah, iyo. Apo tu baso kalau maleh tu? Gan. Gan? Iyo. Gan sajo. Oh, kalau di ambo, Bang, di Padanggalai beda lah tu. Ado. Kalau maleh tu anciak dah. Hah? Anciak. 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 Beda-beda, kan? Beda. Ah. Oh, berarti kalau di Sungai Geringgiang tu gan. Gan. Kalau disuruah maleh tu gan. Gan, iyo. Kalau ko? Anciak. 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 Ndau. Ndau tu di siko tu, ndau maleh. Iyo tu, ndau. Ndau, iyo. Ndau. Ndau. Ah. Ah, iyo. Ndau tu arti ndak. Ndak, iyo. Kalau gan tu bisa, enggan sebenarnyo. Ndak mau. Enggak, enggan, enggan. Enggan, eh? Enggan, enggan. Kalau enciak apo-apo? Enciak. Yo, enciak tu samo jo maleh je tu. Oh, berarti anciak ko kato tunggu. Ha, tunggu, anciak, anciak lo, anciak lo, yo kan? Yo, kan? Ancik lu. Ah, iya. Tunggu, ya kan? Ancik lu tu main di Kajahen tu mah. Iya. Mas lu. Itu main si Mandokan dulu tu, Ancik lu. Si Mandokan je. Iya, si Mandokan. Awak cuma Ancik yang. Kalau awak di kampuang sinan, Sumando je. Apa? Sumando. Emang Sumando je. Sumando je. Sumando kalau di kampuang rumah, Sumando je. Oh, Sumando. Iya, iya. Kau Sumando. Iya, kalau Berarti kalau bujang kau Sumandokan. Sumandokan, ya. Sumandokan nama. Bujang. Berarti banyak baso-baso lamo ko yang lah jarang awak pakai kini, kan? Iyo, samo jo anu jo. Jo wang anu, penghasilan wak. Penghasilan aia, iyo. Penghasilan wak, misalnya kau mancari pitih, ya, mancari usaho. Ah, mancari usaho, apa? Memang lah jarang lah kini tu, so. Oh, lah. Samo jo. Oh, lah jarang. Iyo. Pitih masuak lah jarang. Iyo, jarang. Oh, iyo, berarti lah samo. Lah samo jo umpamoan lah tadi. Di umpamoan jo baso-baso. Baso mana tu, Bang? Iyo, ibarat ilmu kan. Ibarat. Lah soman ni. Tapi soman. Soman, yo. Soman, yo. Soman. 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 Di waktu dulu kan disingkat jadi Soman, ya. Soman. Cuman awak kini yang agak taibo, yang agak lain aso deh, di awak tu. Namo-namo kampuang awak ko baubah jadi bahaso Indonesia. Tapi kan kabarnyo ado lo sebagian opini urang akan dikembalikan ke bahasa asal lagi. Dikembalikan baliak. Yo, tarang-tarang ado awak gitu ah. Alhamdulillah lah kalau bantuak. Yo, maksudnyo tu emang manempang jadi jo kalau di bahasa Indonesia kan tadi. Iyo, ndak basobok arati tu. Yo, arati. Kalau ndak di bahasa Indonesia kan dengan baik lah. Iya. Ah, dengan baik lah. Itu ndak baik tu dah. Iya, ndak baik tu dah. Itu tu emang kayak, oh, itu dipaksakan. Dipaksakan jadinyo. Kayak nareh, naras. Buek kamus baru aja. Iya, buek baru. Awak cari, ndak sesuai dengan KBBI jadi lah doh. KBBI itu apa? Kalau Kamus Besar Bahasa Indonesia aja. Awak. Hah? KBBI. Kalau KBC ya? Oh, dua anak lebih baik. Itu. Kalau Iqbal, bah? Iyo, mah, iyo, gak anu jo kini namo jo. Kayak pungguang ladiang, ini jadi pungguang lading. Lading. Iyo. Lading ko arati ya kah? Ah, di Indonesia ndak ado doh, kalau leding ado. Leding, ah. Leding. Leding. Air anu, air leding jo. Air leding, parah. Leding tu yang tajun tu lah, Bang. Iyo, itu. Tajun. Landing, landing. Tajun, tajun mode ko atau mode ko? Ado anak mudo kini mah, mangkek Honda tu kan leding di mano, Mas? Standing. Oh, standing. Standing. Akrab lo, sudah datang aja langsung akrab. Langsung duduk aja. Kita tokok lo kan dah. Nah, ya kan, tak basobuan, apo tu, baso tadi tu. Berarti baa tu baso Indonesia? Dicari di kamus baso Indonesia. Ya, jadi kayak iko jo. Kalau misalnya ado namo daerah di daerah nan sabaris tu, mah, Poh Kambar. Di baso Indonesia kan Poh Kambar, kan ndak. Kambar tu apo? Kambar tu apo gitu? Jaleh lo hambar kan. Bang basobok kan? Kembar, ya? Ha, nyo kembar artinyo, Poh Kembar tu. Kembar. Iyo, kembar, tapi di baso Indonesia kan Poh Kambar ndak sasuai jadi lain gitu. Ndak ado. Ndak ado, tapi kecuali dibuek urang Mangga Dua, jadi bisa jo tarimo jo. Iyo. Buah tu kan mangga artinyo tu. Kambar tu kan bisa duo. Bisa. Nah, jadi bisa diumpamokan Mangga Dua kan, ndak masalah lo jadi. Kalau emang di baso Indonesia, ndak, kalau emang dipaso untuk jadi baso Indonesia yang baik tadi tu. Ndak cocok doh, ndak basobokan dah. Jadi, mudah-mudahan kalau memang kecek ai dikembalikan lah namo, apo namo tadi? Oh, namo kampuang. Namo kampuang tu namo aslinyo. Aslian tadi tu. Iyo, basyukur bana. Basyukur. Masalah, yo, ndak sasuaian juo, sasuai dek awak. Nan iko nan takana dek awak lo. Kalau palak aneh, palak aneh jo. Hah? Baso Indonesia tu buruak jadi leh. Apo tu? Palak anas. Palak anas. Iyo tu lah. Aneh tu kan, yo, aneh gitu, unik. Aneh kan? Unik gitu kan. Aneh kan? Aneh gitu kan. Emang baso Indonesia palak aneh tu palak anas? Ya, tapi kan di kito urang gitu. Karena di siko, oh. Berarti ciek urang yang punyo berarti tibo. Iyo, kalau jadi, emang dirubah kepemilikannya jadi siapa? Iko kan lah lamo sebenarnya, diubah. Diubah, iyo. Nah, cuman awak takana awak kini ko luar ruang. Lah lamo sebenarnya takana awak. Cuman kini bisa manyampaikan, ya. Ya kan? Samo aplikasi edit, nak. Aplikasi edit. KineMaster. Sembarang aja kamar. Aduh. Minun lah, minun. Ah, minun ni sobok aja. Minun. Ah, minun. Ah, minun tu sobok tu. Ni tu kan. Itu minun, Mas. Urang kan minum, ngarti sih, ngarti tu minum. Sobok tu, Mas. Minun tu kan di cawan, nah. Cawan kan. Cawan kadang tu. Dia cawan-cawan rami tu. Kawan-kawan. Kawan. Ndak, kalau di Gambo ko cawan namonyo. Kalau ko cawan. Cipie ko. Cawan, ah, ko cipie. Cipie. Cipie pinggan sajo. Agak ko tadah namonyo. Ko tadah. Oh, tadah. Sembarang aja. Ah, tu ado padak tadah, cik. Iyo. Tu lain tu. Soman deh. Ah, iyo. Cuman ko agak gadang kalau cipie tu agak gadang. Iyo. Kalau ko ngenek tadah. Kalau ngenek pado ko teduh. Cipie. Teduh. Itu cibie tu. Jadi, iyo tu lah ndak irak, mudah-mudahan Awak yo masih dengan keluarnya opini dari, ado media massa manyabuikan, akan dikembalikan kembali bahasa. Iya. Awak mandukung. Awak mandukung bana tu, karano bagi awak ndak cocok doh penempatan katanyo jadi. Iya, ndak ado lo baserak lo. Arti dah sobok deh doh. Iya. Naras. Padahal di dalam anu tu disuruh pergunakanlah bahasa Indonesia yang baik dan benar. Benar, yo. Di dalam KBBI kan kata tu. Iya. Iko ndak benar. Ndak benar doh. Iya, mudah-mudahan yo rancak tu. Ibe tu. Jadi, bahaso-bahaso kuno tu, apo lai, Bal, yang lah lamo ndak taranga-ranga lai kato? Bahaso kuno lai, eh. Bapikia lah tu. Ndak lah, ado pikia lah. Awak kalau ka di kampuang, banyak nan lucu dek awak. Apo tu? Banyak dah. Awak kan misalnya kayak, "Iyo mah," cak kan, atau "Yo," cak kan. Iyo mah tu ka mama tu ka sia? Oh, ka dedek. Ndak. Iyo, iyo mah tu kan, misalnya, dia mangecek, bla, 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 tu jawab, "Iyo mah." Kan model tu kan. Misalkan banyak tu. Kalau di Singkiang ndak ado jo. Iyo moh aja. Iyo, berarti itu kekayaan bahasa yang ado di Piaman. Di Piaman ndak. Iyo, di Piaman salah model tu banyaknyo. Yo, karena mode danunan, mode kampuang, urang rumah ambo, di Tandikek kan. Iya. Ha, samo di siko ko beda, ko beda. Mode, kalau di siko manyabuik taluah tu, taluah. Taluah. Iya, itu talue. Talue. Iya, pakai E dia kan. Pasiah ko. Pasiah. Di kampuang rumah ambo, pasie. Pasie. Ha, berarti kan walaupun samo-samo di lingkuang Piaman, bahasonyo. Iya, tiap daerah tu ado keunikan masing-masing. Ikonik masing-masing daerah gitu. Mode ko minum namo de ye ka? Wak jus timun namo tu. Jus timun itu? Samo. Timun. Iya. Kok ado rujak timun? Ado rujak timun. Ado rujak. Ado rujak timun kan namo kan? Kalau rujak biaso? Rujak ko je campur sebenarnyo jo. Ado padeh kan? Ado padeh kan? Ko ndak padeh, padeh tu. Kan manih kan? Manih kan? Kena mambuek sia? Ya, si Bal ko. Yang sok akrab tadi. Yang sok akrab tadi. Oke, sehat. Itu bahaso-bahaso tu lain daerah, lain bahaso, lain bahaso tu lain. Stop narkoba. Stop narkoba. Ah, iya. Say no to drug, pesan moral. Iya. Yalah. Ya, mungkin itu nak, ya, ado banyak kan disabuik lain nak. Apo? Ado Bal yang Kirim salam ka gaek, Bal? Ndak. Ndak. Masuk TV soalnya. Ya. Ah, Bal, kalau di anu, apo bahaso kampuang di si Bal tu? Lihiah. Magiah. Magiah. Magiah tu kayak kau awak magiah sajo. Tu magiah. Magiah tu. Memberi. Memberi, ya. Magiah, ya. Magiah. Kalau iduang tetap iduang. Nak panguih tu. Panguih iduang. Ah, awak balanjo. Tu baliak kepiang apo namo, eh? Sonsong, eh? Ah, sonsong. Sonsong. Ah, tu sakali ko aja. Sonsong kepiang, eh? Eh, sonsong, eh. Sakali ko aja. Ah, tu kan. Tapi kalau puncak jo incek beda nak? Puncak. Beda. Kalau puncak tu berapa? Berapa? Kalau incek? Biji. Incek? Biji. Ya, biji. Berapa biji? Iya, berapa biji? Ah. Acek tu yang binatang tu lah, Bang, yang acek, acek. Oh, acek tu, Bang. Acek. Mana tu, Bang? Acek. Acek. Acek tu random bahasa Inggris, eh. Random bahasa Inggris, eh. Acak. Acak. Tapi banyak ajo asli jo sabananyo mah. Oh, asli jo siko mah. Siko, eh. Kalau preman mah asli kan? Mang di siko bana kan, tapi duduak gua. Lohong ko. Di sabalah sinan. Lohong namo kampuang, eh. Wah, di Pondok. Pondok. Iya, Pondok. Ai? Banyak jo. Banyak. Banyak. Berarti blasteran, eh. Blasteran Piaman. Blasteran Pariaman dan Padang Pariaman, Pak. Oh, blasteran. Iya. Ya, Piaman jo namo Semarang aja. Ya, kalau di Lampetar lah beda. Awak asli awak siko, Bang. Di mana? Yang asli awak siko. Yang asli kini mah siko. Ya, apa hebat dah. Sedih nak. Asli siko, ya, tadi lewat tadi. Areh nak apa dah? Cuman kalau asli urang Piaman ko pandai padih-padih basilek kato dah, Bang. Ah, itulah Bal, tak tahu Bang doh. Bal tadi tu baraja di ma tu? Ambo baraja dulu lah salambek ah lah. So tu boy tu. Lah sangkek tahun 64 tu. Tahun landah lah, Bang. Iya. Tahun 64 lah, lado kayak gitu. Lado. Cak, Bang, gaek Bang baru lahia tu, Bang. 64 tu. 64 tu. Iya. Wak 65. Apa tu? Vespa. Vespa tu. 66. 66. Skating. Skating. Ayolah, untuk dunsanak sadolah, itu saketek bincang-bincang yang sebenarnya ndak jaleh. Ndak jaleh sebenarnya, tapi cuman jaleh aja lah. Jaleh aja lah gitu. Awak jaleh ka gaek kalau dak punyo masalah. Ndak itu dah. Kalau dek ambo manuruik pasan yang biaso jo, surang dibulek dapek baduo, dibaduo dapek basamo dibayon. Ba dek karano ambo dek lah lamo duduak sampiang ajo mandanga utak dek celoteh jo tadi. Bana. Sekian dari ambo, Jo. Ambo tagak lah, Jo. Bana. Jak tadi lah. Tu. Kok rapek tu dilestarikan lah tu, Jo. Iya, iya. Iya, dibudayakan. Oke, awak bayar lah, Jo, doi. Adih. Ayo. Adih. Ado lah liak. Ado lah liak ko mah. Nyo baliak piti ko, ado ko. Manuruik pasan nan biaso jo, dapek surang dibulek, dapek duo dipaduo, dapek basamo dipaiyoan. Ba dek karano lah jo Ajo tadi 22 ribu, ko sorang kepeang ajo. Sampai jo. Makasih jo. Sampai. Kepeang lamo tu. Sampai tu kecil. Yo. Kok kurang kok tambah tu yo. Dah sampai tu dah.